li tum ta aggressively ben bang ni tum phan benara bang nang li tum non mat la hatai no ko hadak ben block no ni tum phan amasi ningit du amasi ni tum ta ko pi pot man ni tum thang age chok che ave taxi organization ni tum ke seng chot le ni tum ma phan ku pi let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang la khai pot thang ni tum ta kelet doji ke thek the doji ni tum la bang ke karbi hejana pot non bang ke let's be united ni li pudam ji ni li tum we are not doing any crime we are just ni tum organization ke chiteng dun chalata methang swar lo protection lo phan methang swar lo phan an so se paprang ko nang ko phan sin ni tum ke la ke chi song tro la ben ke la lo alang li tum chingrum de tha la lo tin ni tum phan ang point out no ni tum phanang jong oi nang tum affection ang pa ong dun lo nang li tum chingrum de tha ni li tum ka to kha no nang chitong dun pot ni li tum akin pe nang li tum phan cardom la pen choro lo pini nang li tum phan nang ka chu phanang kok abang ke lan lo jenili tum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti chik lo labang so September chik lo sinili tum KSA mate Women Karbi Students Association abang amahang pa thek kon tang lo lasi halaswar ni nilitum swar lo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon sar ben chepak kon lo mai phiar pu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phan sinitum pek kon lo lapen kong chung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sinitum hala suhut chedon sarben chebak kon lo lapen dun mai pi bang nili phan sinang pek kon lo nili samedi tiga teron pi lapen kong chun bang dun kong chung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phan si hala swardi nitum bak kon lo man chebak kon lo lasi pini abang ke nilitum labang ke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Students Association pini ka declare pon GR ni phit sidame pini nilitum chingwai bomakut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladang nitum chingwai bomakut halapu Karbi rong asar amay atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne bine Samson teron aro bendana chitong dun pusini tum chini lapen ke pu keseng long ho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite bipin serame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane award se bang nitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA pu nilitum ke en pon alang litum nilitum chethan chebum pamenang po phansi phibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pot non bang ke alang litum hang ek den lang po laso ke hang ahut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyare amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke pu nilitum crime legi claim beli ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bangke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu nona bangke nilitum bangke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that typo la si nilitum aim and objective bangke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlie asong bangke soarlo phan an so sesi women safety bu thak women protections lahai nangji bu po thak sini tum che song pon ji bu ni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali tam ho ma jung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan benara bang nang li tum non mat la hatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ningit du amasi ni tum ta ko pi pot man ni tum thang age chok che ave taxi organization ni tum ke seng chot le ni li tum ma phan ko pi sila so nang i pu ma ko ha so ning duk do ban ni li ta adim long mat ning duk chepak lang lo ni li ta ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiru wong lo une dat sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang la khai pu thak bangke ni tumra kelet doji ki thek the doji le tum la bangke karbi hejana pot non bangke let's be united sinili pudam ji athe nili tumke w bolote la ke swarlo atumke non puta faction avelang Karbi lo charlie asong ke dolo
road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men non bang ke nilitum ke suarlo Karbi lo charlia song pasi chipoda lasi suarlo Karbi lo charlia song ke nitum Karbi lo charlia song bang ke thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasi nitum kudanchi dangli tum chingrum noi penaba man nangli tum chingrum dat pasal men nilit tumamat seta men nangli tumalong RD nang pidun po lapen ke nili tumapen ki punang jibang elalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen pinidak nili tumapan mai sirame pulo nang pado long pa me beda sang sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pe de nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hokpet lo nang tu pinama chingrum de lo te nilitum a song ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar phit po la an lo nitum a hin pen ki la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang ponon ke nang litum united not iklaivet do no nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum suarlo tum ta ningdu ka chepaklang lo ning kipung ka chepaklang lo je mentu lo ante mentu sinang tum asai ki claim por we want to see the result ni tum result thaklong le tik ke non bang ke ni tum ke sang selo lake la so song ni tum la pusi padam bom po madula ni tum nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke ni tum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang li tum chingrum thek polo te la an si ni li tum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang li tum pe ni kache song a hokpet pula tang tini tum serme khadak RD nang chipi donji haladak nilitum bang si nang song donji lasi lan chorlo Karbi Student Association alang litum jong si penamata chingrum thek pula te nilitum ke penamamat si nilitum WKSA ta men chelar donik phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gidet po pini ala Karbi rong saramai pen serme tum hanang thanang bum pamilo kalang lo bidi suri tum na chipat choi long lo serme tum ma thaet lo je WKSA ni tum ke som pe ni tum kupina public claim galilo nilitum we are not doing any crime we are just ni tum organization ke chiseng dun chalata methang swar law protection aphan methang swar law aphan an so se paprang ponang pu aphan sin ni tum ke la ke chisong cho la pen lo ka charli a so mara tum aphan an so se lo charli aning padok nang aphan sin ni tum labang so song ke ni tum ke dedicate pivot po isipet ke lata isilo ini tuma aims long ke kalang lo women apu thak swar lo thak si kalang lo sida me silang dam lo bolote non ni tum ta pinia son son ke alang litum nang pulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo pu faction nang pa ong dun lo ni tum swar lo kaise pina ma tini tum be ni tum swar lo inglong kho swar lo KSA po avelang non na ko ke la ben ke la lo alang litum chingrum de tha lalo tini litum aphanang point out no ni tum phanang jongoi nang litum affection nang pa ong dun lo pu nang litum chingrum det tha lalo ratchari ali pu ajaha ge tum thegam long dakasang sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati a box pa therong rang banane gari nam nangji pu hai hui compromise rong ta do olo litum asi nili tum ke lalo a hokpe che songi bele ni tum ke chok selong ke jongun dak po nang tum ge nili tum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke a the non nilitum ko mara phansi ningchi thedam pomati anu tinta rapchari si patherong apak ke la selang litum cha chesong si punili tum pudam de alang tu cha chesong lo mesen lo sira me rapchari abang ke pathinang ne bisni hin penta pudonji kali la bange komade nang toy pala melilo la ke methang swar lo tum sung ong si mane nilitum ta non ke tokmarli thurdun plut nang pulo do lo dak song party atum ke sira me non nilitum methang ta ning laso khai sentiment bang longri longpat cherai kom nang ji pen cheng lok nilitum soar lo phat kachima tha sinile methang ta soar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipon pola bang so Karbi Anglong ke athe non puan ta there are lot of pending cases do olo isibata justice pi pa me long pa me pu ilitum theglong le mati la sihala sinang po nilitum ke victims tumange hala tumge ka phere ga chipatunang lok kanane ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen be ke pathi be ga tuma bangke hala tumke hong si pajui phoi hala tum bangki jol hai huilo
je song tip nangi ot tip nai puan an si lahai khu si ni tum pudunji lapen ni tum sreme rachari along clam along ma politically kali lahai along bangke ni tum alang li tum jong sikhaya phana hokpet ka che song lo bola dang te ni tum ta dun si che song dun bakhala alang clam along lasi don pen ke tum che just stop nang ne we are doing for politically tang ho rachali ali phan ta ho jungjung ali phan la bangke nang ne ni tum phan just stop dang ne ni tum hokpet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ku pc ki claim nai ma mithang ali phan nang ne pusi ni tum non labang so to set an example of women empowerment in Karbi Anglong sini tum chipudangji lasi chorolo lapan sinililam thing ton poniko kardo